Right. You know the history of the instrument you play. So if he's a good jazz trumpet player, which I'm sure he is, very, very good, because he knows how the history comes around. You can't, walk up to piano and start to play jazz without knowing, how people have done it before. And it's the same thing with classical music. It's the same thing with writing film music, right? If you want to write for a movie and go to Hollywood and be rich, be a millionaire, Jolie, go out with Jolie, right? Date with Jolie. Nobody likes that? Okay. You want to meet Tom Cruise? You want to be a star? Right. So if you want to, but seriously, if you want to write good music for the movies, then you must know the background of the music. อาจารย์พูดถึงว่าในกรณีที่เราอยากจะเป็นนักอย่างเช่นของอาจารย์บอกว่าเป็นนักทรอมเป็ตอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเราอยากจะเป็นนักทรอมเป็ตที่ดีเราก็จะรู้จักนักทรอมเป็ตที่ยอดเยี่ยมของในสายของตัวเองในสายงานในกรณีนี้เราอยากจะเป็นออร์เคสตราเตอร์ที่ดีนะครับหรือเป็นคอมโพเซอร์ที่ดีมันก็จะมีประวัติศาสตร์มีเรื่องของครูบาอาจารย์ที่เรามีวิชาอยู่พอย้อนกลับไปก็จะไปมองครูบาอาจารย์ที่ทำออร์เคสตราดีๆก่อนหน้าที่จะเป็นฟิล์ม Yes, composition or film, same thing. The best film composers, they know the history of the music, and that's why they can write so good. That's why it sounds so good. If you listen to somebody who plays jazz and they've never listened, say they're a bass player, I'm a bass player. If I never listened to Ray Brown, or I never listened to Stanley Clark, or Paul Chambers, if I never heard them, I would sound very, very bad, right? I wouldn't sound very good. But since I listen to them and I study them, then I add that to my playing, and that makes me a better player because I'm standing on their shoulders. Yeah, it's the same thing with film composition. You stand on the shoulders of the classical composers. ก็จะรู้สึกว่าตัวอาจารย์เองเป็นนักเล่นเบสนะครับก็อยากจะเล่นให้ดีก็ต้องไปฟังลาริฟลาสไปฟังคนอื่นๆนะครับที่เป็นครูบาอาจารย์แล้วอาจารย์ก็พูดถึงว่าพอเราจะเป็นคนรุ่นใหม่เราเหมือนเราต้องอยู่ในบทบาทของครูบาอาจารย์ที่ว่าเราความคิดกับเรานะครับแต่ไอเดียอย่างนั้นหมายถึงว่าเรามีครูบาอาจารย์คอยส่งต่อไปข้างหน้า It helps you to be able to play an orchestral instrument. Okay, I don't just mean piano. Sorry. But I mean actual play an instrument in orchestra. Now, that doesn't mean you have to be a great player. You can be amateur. But it's very, very good to play in that kind of group. Now, I don't know that much about Thailand. I don't know if there's a lot of small little orchestras. There may not be. I'm sorry if they're not. But where I come from, there's a lot of amateur. Did you know amateur? Yeah, not professional. Amateur. No pay. But, they don't get paid. And they meet every week and they play music. Right? Some people are good, some people are pretty bad. Doesn't matter. It does not matter because they play for fun. They play for fun. And so, if you are a composer who wants to write for orchestra, then let's say you're a piano player or guitar player, then maybe get a cello from the school. Can they do things like that? Sometimes, or take a cello home or take violin home and sit there and try to try to learn how to play it. It'll help you. But a lot of people won't like it. Your mother won't like it, but you'll like it. อาจารย์พูดถึงว่าถ้าเกิดเราอยากจะเป็นออร์เคสตราที่ดีควรจะเล่นโดยเฉพาะเล่นในวงออร์เคสตรานะครับเล่นในวงออร์เคสตราสักหน่อยหนึ่งไม่ว่าจะยังไงเพราะว่าเราจะได้ประสบการณ์นะครับโดยเฉพาะอย่างอยู่ในวงสมัครเล่นก็ได้ไม่ต้องสนใจว่าเราจะเล่นแล้วจะเป็นสุดยอดฝีมือนะฮะแต่ให้เล่นมันคือประเด็นหลักว่าเราจะได้ยินซาวด์ได้ยินเสียงของมันและได้อยู่ในวงได้เห็นธรรมชาติ Now I know there is a Thai Bangkok Symphony, right? Thailand Symphony Orchestra here, professional, right? Okay, good. Well, try to go to concerts. Try to attend the concerts, as many as you can. Real live concerts. Try to do it. And watch what's going on between the players and the conductor. Keep your eyes open. Not just listening, watch.
watch what's happening. ก็อาจารย์ก็แนะนำว่าควรจะไปดูวงนะครับซึ่งหลายๆคนในตรงนี้ก็ทำอยู่แล้วนะฮะไปดูวงเพราะเราจะเห็นด้วยนะฮะไม่ใช่ฟังอย่างเดียวเห็นด้วยว่ามันเกิดอะไรขึ้นระหว่างคนเล่นนะครับคอนดักเตอร์นะครับและสิ่งที่เกิดขึ้น A secret of mine that I tell my students at UCLA is to go to rehearsals, attend orchestra rehearsals. Okay, you don't have to pay any money. You attend the rehearsal and you sit in the audience and you listen to what the conductor is telling the players and you watch the players put in the bowings and you watch them discuss balances and sometimes you can bring a score with you from the library here. I'm sure they have a score and you bring a score with you while they're playing it and you follow along in the rehearsal. It's wonderful to learn that way. ก็อาจารย์บอกว่าวิธีที่ดีอีกแบบหนึงที่เป็นความลับของอาจารย์เลยก็คือไปนั่งดูวงออร์เคสตราซ้อมนะครับการไปนั่งดูวงออร์เคสตราซ้อมเนี่ยเราจะเห็นว่าเขาซ้อมกันอย่างไรแล้วก็มันมีปัญหาอะไรที่เกิดขึ้นการจัดบาลานซ์ของคอนดักเตอร์การจัดวงปัญหาที่เกิดขึ้นการซ้อมจังหวะอะไรต่างๆนานาแล้วก็ถ้าจะดีกว่านั้นก็คือพกสกอร์ไปด้วยถ้าเกิดเพลงที่เล่นมีสกอร์อยู่นะครับก็ไปนั่งดูเขาจะได้ประโยชน์มาก Now, what are the 5 most important things to think about when you want to orchestrate something, when you're working on that, when you're deciding on what instruments are going to play the melody, okay, your melody. First thing that's most important is you want to have the melody louder than the accompaniment. ก็อาจารย์พูดถึงว่ามี5อย่างที่เป็นข้อจำนะครับอย่างที่1ก็คือความดังของเมโลดี้เนี่ยความสัมพันธ์ระหว่างเมโลดี้กับส่วนประกอบเนี่ยตัวประกอบเนี่ยนะฮะจะให้เมโลดี้ดังขนาด Right, now, so, because the melody is what you want people to hear, right? Right, now this is Boon Rock, right? Okay, Kapun Rock. Now, if he's talking, you talk. ชอบ A little more. ก็อาจารย์บอกให้ผมพูดไปเรื่อยๆนะครับ You can't hear me because he's talking too louder than me. You want to hear me, right? Okay. So that's the same thing in the orchestra. You must make him like him. Be silent. So the melody, the important thing, is louder. So you must. That's the first important point. Make sure your melody is louder than the accompaniment. ก็อย่างแรกก็เราต้องการให้ดนตรีที่เป็นทำนองดังกว่าแอคคอร์ดนะครับที่อาจารย์บอกเมื่อสักครู่นี้นะถ้าผมพูดทางอาจารย์พวกเราก็ไม่ได้มาฟังผมมาฟังอาจารย์ And then you want to think about how many instruments are playing, the general texture. Is a lot of instruments playing, or is it just one instrument? ก็อันนี้ก็จำนวนดนตรีที่มีอยู่นะครับว่าในแต่ละเซกชันในแต่ละมีเครื่องอะไรบ้าง Then the basic character of the passage. Character. Is it the mood of the music? Is it sad? Is it happy? Is romantic or romance? People in love? Is it a fighting piece? So that's another idea. That's very important to know what's the mood of the music. นี่ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ใช้เลือกดนตรีว่ามูดของดนตรีเป็นอย่างไรนะครับว่าลักษณะเป็นแบบมันก็เหมาะกับดนตรี Tempo. Very, very important, isn't it? How fast the passage is. How fast the music is. If the music is very, very fast, then you must give the melody to an instrument that can play fast. Right? Like a flute. Flute plays very fast. Right? Piano can play fast. Trombone? No. Cannot play fast. The bass. I don't play that fast. Really fast passages. So you have to make sure you give the melody to an instrument that can play very fast to make it sound good. ก็เรื่องเทมโปเป็นเรื่องที่สำคัญถ้าอย่างเช่นถ้าเกิดเป็นท่อนที่มันเร็วนะครับเราก็ควรจะยกเครื่องดนตรีที่เร็วๆมาเล่นทำนองนั้นๆนะฮะอย่างเช่นฟลูตหรือเช่นเบลนะครับก็ไม่ควรให้เครื่องอย่างทูบาหรือว่าทรอมโบนไปเล่นเร็วๆมันก็ไม่อยู่เลย And then, are there solo instruments? Are you featuring an instrument? Is one instrument important that you have to have always featured? It's a solo instrument. แล้วก็ในทำนองนั้นๆหรือตรงนั้นเนี่ยแต่ละส่วนของดนตรีเนี่ยเรามีเครื่องดนตรีเดี่ยว
ที่ในนั้นตัดเป็นเรื่องที่ต้องคำนึงถึง Here's some examples. Okay. This is from the Dvorak's New World. Boo-ba-dum, boo-ba-dum, boo-da-dee-da-dum, ba-da-dum. That's a little melody, okay? Now that melody is played on English horn, right here. Boo-da-dee-da-dum, right here. It's a very soft solo. It just has strings. You see? The accompaniment is just strings. Now Dvorak, right here, you see, Dvorak makes the strings pianissimo, right? While the English horn and then the clarinet are piano. So it's a higher dynamic, isn't it? Pianissimo is below it. So right away, he's got a nice balance. ในกรณีนี้อาจารย์ก็ยกตัวอย่างในวอลซิมโฟนีนะฮะสำหรับที่เรารู้จักดีอยู่นะฮะแล้วก็ลักษณะของ presentation ก็ใช้สตริงบางๆอยู่นะฮะแล้วก็จัดให้ในห้องสี่เนี่ยพวกสตริงสไตล์จะเล่นเปียโนซิโมนะฮะแล้วก็ตัวโซโล่เล่นเปียโนก็ทำให้เกิดบาลานซ์ที่สุด A good rule to remember is to always have your melody one dynamic higher than the accompaniment. You understand? Right? Melody one higher a little bit. One, at least one. Right? Melody mezzo forte. Accompaniment mezzo piano. Right? You always want that because you want the melody to be heard. That's the important part. That's important at that moment. Now here is the same idea in a movie score. To Kill a Mockingbird, I don't know if you know this movie. How many people know the movie To Kill a Mockingbird? Oh, it's a beautiful movie. Beautiful, beautiful, beautiful. You should. How do they watch movies here? I mean, it's too long. The movie's too long to watch. No. Too old. Too old. I mean, did they what? They stream movies? If you want to watch a movie on the computer, yes. Netflix, you have things like Netflix. Not yet. No. So you go to the video store to rent movies? Something like that. Or go to video. So there's no video store. We have iTunes. iTunes as well? Okay. But to Kill a Mockingbird is too old. Too old. So be it. So be it. Well, it's it's a very good movie. Music is beautiful. Music is very, very good. Elmer Bernstein. So here's the flute. Here's the flute. Marked mezzo piano dolce. What's you know what dolce means? Sweet. Sweet, Italiano. Right? Okay. So melody is marked mezzo piano, and the accompaniment, look how sparse. Very, very light accompaniment, right? Only accompaniment is clarinets, harp, and a little bit of strings. The solo flute is marked mezzo piano, while the accompaniment is marked pianissimo or piano. So the point, one of the points is in orchestral music is the same as film music. The same ideas. They go together. Good film music is like good orchestral music. Now this is a general texture. How many instruments are playing? This is excerpts from Prelude to the Afternoon of a Faun by Claude Debussy. Now, what he wants to do is he wants to make a crescendo from piano to forte. He does it with the dynamics piano to forte, but he also does it by adding instruments, by adding weight to it. You see, the bassoons come in here, and then the horns come in there. So not only are the dynamics getting bigger, but more people are coming and more people are playing. So that makes it louder. อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึงครับจากไอ้ฟอนของลูบูซี่นะก็ใช้วิธีการที่ค่อยๆเพิ่มดนตรีเพื่อจะให้มันดังขึ้นครับก็เป็นวิธีการที่ลูบูซี่ใช้ Instead of having all the instruments playing at once, by gradually introducing instruments, you create weight and volume organically, naturally. Yeah? การใช้ดนตรีในลักษณะแบบนี้ค่อยๆเพิ่มขึ้นไปเนี่ยก็เพิ่มน้ำหนักแล้วก็เพิ่มความดังให้กับเสียงของวงนะครับอย่างเป็นธรรมชาติ Inception. How many people seen Inception?
few more. Okay, what's more new? What's going on? Okay, it's minimalism. Remember I said that word? Pulse or phase music. Okay, so this is the same idea. What he does here is he adds instruments to have more weight. By gradually adding the instrument layers, Hans Zimmer creates weight and added resonance to the orchestral crescendo. He adds the horns, trombones, solo violin, enter measure 387, enter here, but then the violas come in here. So he's adding instruments to have more weight. อันนี้ก็ของจอห์นอดัมนะฮะก็มีสำเนียงที่มีวิธีการหรือว่ามีอิทธิพลจากดนตรีแบบมินิมอลลิสต์นะครับซึ่งว่าในเรื่องทอล์กเป็ดนะครับเรื่องยาวในเรื่องนี้นะครับแต่ว่ามีลักษณะแบบนี้จะซ้ำไปซ้ำมานะฮะแล้วก็จะใช้วิธีการเพิ่มคล้ายๆสปอนเมื่อสักครู่นี้นะครับคล้ายๆของดนตรีคือค่อยๆเพิ่มไปนะครับแล้วก็น้ำหนักของดนตรีมันก็เพิ่มขึ้น See, this kind of music has a constant pulse. See, 16th note. With accents. So that's always going. Pulse. Like that. Driving through that. And then underneath it here. So you've got 16 notes, and then you've got the rhythm underneath it here too. And then you have the big notes, sustained notes. Very, very exciting. ลักษณะนี้ก็เป็นลักษณะที่ดนตรีเป็นทอล์กนะฮะแล้วก็มีความต่อเนื่องแบบค่อยๆตัดไปตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลานะฮะเราจะเห็นว่าทอล์กล่างตรงที่สตริงนะฮะวิโอลานะฮะเป็นทอล์กขึ้นไปแล้วก็มีจุดที่มันยกอยู่นะครับเป็นแอคเซนต์อยู่ Petrushka, Stravinsky, Igor Stravinsky. Good music, good music. This is various characters in the music. How many people know this music? Some people? Okay. Very good score. Very, very interesting. It's music for, it's like puppets. Shadow puppets. It's very popular, isn't shadow puppets? Bali, Balinesian. Bali, Indonesia has shadow puppets, right? So there's puppets in here. So, they're very interesting. There's the piccolo, the flutes and oboes play a 2-measure 8-note figure marked fortissimo with accent. That's that figure. Then he's got the horns and trombones have a 1-measure figure have a 1-measure figure slurred and marked only mezzo forte. That's this figure. Right there. And then he has violins play a 4-note 16th note figure. And that's so good for singing. Right? And you can see, if you look really closely, you see A, G, D, E, A, G, D, E. And then here, D, E, A, G. So they're interconnected. The same 4 pitches, but they're interconnecting. So he has 3 different ideas happening right here. ก็อันนี้มาจากเฟทูสด้านะฮะก็มี3ไอเดียข้างบนนะฮะแล้วก็ที่ทำนองที่เราได้ยินอยู่ปกตินะฮะแล้วก็มีทำนองที่เป็นคอร์ดเป็นเวฟหน่อยเฮ้ยแล้วก็อันข้างล่างซึ่งอันข้างล่างอาจารย์ก็แสดงให้เห็นว่ามันน่าสนใจตรงที่ไวโอลินหนึ่งที่แบ่งเป็น2 กลุ่มนะฮะซึ่งเล่นโน้ตเดียวกันแต่สลับทิศทางนิดหน่อยแล้วก็เกิดเป็นสิ่งที่น่าสนใจขึ้น And they're all marked with different dynamics too. When writing music with various distinct characters playing together, it's very important to give each texture a different dynamic and articulation so one can hear each idea. Do you know what I mean? You want to explain that first? You want to say that? No. You know articulation, what that means? Anybody know what that word means, articulation? What? What's it? You're not doing it right there. What's it mean? Do you know? What is articulation? Yeah, a way to pronounce the notes, right? That's a good way, yeah. Articulation is like accent. An accent. No, it's like an accent. Accent or a sustained note. Or a dot, staccato. If you put a staccato note on the music, that's called articulation. So you can have an accent, bat. That sounds like Cambodia. Bat, bat. Bat, bat, bat.
Very cappuccino, that's the way they talk. So that's an accent, or you can have a staccato, da, da, very short note. That's called articulation. ก็อาจารย์พูดถึงว่าในกรณีนี้เราควรจะให้แต่ละกลุ่มของ texture ที่เป็นกลุ่มๆเนี่ยมี dynamic ต่างกันแล้วก็มีการจัด articulation ที่ชัดเจนต่างกันด้วย When you're writing your mock-ups, orchestral mock-ups, you have to use articulations. Very important. In my book, I talk about this a lot. Okay? Because when you use articulations, yes, computer mock-ups. When you write computer mock-ups, you have to really use more articulations. That means some notes have short dots. Some notes have accents. And all of a sudden, the computer starts to sound a little bit more like humans. If you don't have that, then it ends up the computer says, it sounds very bland. You know? Articulations, all the computer programs have them in. What do you guys use? You guys use Digital Performer out here? Is that Logic? Logic? Yeah, Logic Pro or Pro Tools, things like that. You know. Do you use Sibelius or Finale? Which one more? Sibelius? Okay. Yeah. All of that. All of those. I use Finale. Doesn't matter really. I Sibelius Finale. All of that stuff, the articulations, putting that in the music, it makes it sound so much better. Yes. ก็อาจารย์พูดถึงว่าในเรื่อง articulation นะฮะเวลาจะทำ computer mock up คือการสร้างวงปลอมขึ้นมาในคอมพิวเตอร์ซึ่งเราต้องใช้ในเมืองไทยเยอะนะฮะก็เรื่อง articulation เป็นเรื่องสำคัญเป็นอย่างยิ่งเพราะมันทำให้ปลอมจนฟังได้ฟังเห็นขึ้นนะครับแล้วก็ในคอมพิวเตอร์ในโปรแกรมคอมพิวเตอร์ทุกอันก็มีให้ใช้ Now this, you don't know, the Silverado, Bruce probably. It's a Western. You know what I mean by Western? Horses, cowboys, and Indians, Americana. It's a Western, classic Western.